Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, waangalizi watukufu wahe televizion ya twaifa. Mkontsi watsanganya emanoteri wahe yentsi ufanyishiha harumwa lesiwa la Ndzuwani. Emadhumuni ndzima ndo utwalia mada mbili muhimu zapanga esharia sha ndani shahao. Naridunge utsasi habari wahe ORTC ha daraja ya Ndzuwani. Unu nde mjimlisio wa handra wahalalisha mikataba wani rangu wavulwa jumba la zihazi zao mwezi wa janvier. Monano jimla unu harumwa eshisiwa utsotsongesa wafanye hazi pvwahanu pvwamoja harumwa eshisiwa ikao unu ushabaha wa hujo badiliana yahusu ne sharia sha ndani sha nyumeni. Ikao shahenda hata shikubaliwa, shitsovelehwa shangaliwe harumwa wizara ye mahakama. Ze texte izo mbili izo zinikiwa e waziri wahe mahakama, ndo yazirenge. Amma si ngarizitwaliyao, ili rijirumilie ha hulinda usiku waziri wahe mahakama yadjo urenga ze texte, ridje, eka nga irengo place ya iyo, ha eka ngufanywa mali zo rafanya, sha si ngarizihutajiao, no ridjuwa ufanya hazi he namna ya lazimu. Iyo nde shasonga ya handani raka hudja riwonane hunu. Ya pvili ndo ukaya ze acte rifanyao ngandzo zikane sura ndzima. Yaani nda indru riparwao harmonisation des actes notariés. Hutsanganisa zikanuni za uwahalalisha mikataba ya muhimu juu la husahilisha za anzima zitsorengwao ne mahakama. Manoteri wao wasaidizi wa mahakama. Yaani ze acte nyengi wazifanyao zo saidia hamwa i mahakama zi décision zilawao. No zo zi décision zo hika wafanya acte ya shinamna, yo djo tsongesa pvula wa jugement ya shinamna. Hika wafanya ze acte hale za lazimu sharia sharongowa na zi parti wafanya uhakikifu, wazunguha, wapara uhakikifu, wafanya ze acte, vavo décision à intervenir yo kaja ondjema. Ha ujimlifu, Komori ina wahalalishidza mikataba 53. Intsi isijipanga ile wajibu ya masharti ya OHADA ile pvwake uvenufu harumwa mahakama. Watrangazadji wahe ORTC wazungulia harumwa ledjera la Bambao na Hambu ili wona enamna ematsantso yaendeleao. Izo watanabahi ngapvo baadhwi ya midji ikao emaraya kwasujitekeleza ha windji, kinyume na wekao waelewa ze faida zahe matsantso. Harumwa ele bakia lane linu, owakazi wajitolea kiasi ya utosha ili urenga ematsantso. Zinu ngazionesao ya uka wandru ngwaona hamu ya upambasa owade. Owandru ngwajiprésenter wa normal, sababu ndo ukaya hundji wahao baanda ridja hunu, waisa wafanye matsantso. Sha ridja ruhundru problème ya pvili ya ukaya owandru wajiprésenter pvanu ho windji mbapvi, wao wandru ko warate matsantso yahe deuxième vague. Na ngarishindo rihundru solution, mana iyo ngiyo na date ngaridjo rangalie, ke date iyo nge permettre yafanye deuxième tour, yapvo nguremo. Eka kaitsu permettre isa ipviri, yapvo nguremo, nguredjei à zéro ili yadjo parisa ye. Watsu wahi watsantsa, ngwaona isho sha ujitekeleza emara ya ne inu. Hudja hunu rambilwa kaya ridje ritsahe 239 personnes watsu tsantswa. Ridja rangu leo troisième jour, ngasi harumwa 43 personnes. Awo c'est-à-dire, wandru rambwa ridje riwatsahe hunu, raha karidja waparisa, même pas la moitié. Wadjuwa vaccin, ritsirenge uka pvanu Ngamdjuo ola ntsu henda na vaccin, sha nari vaccin ya ukaya pvanu wadja wade ngaritsaho riwane nuwo ndeza handani. Raisi wahe daula hatowa ntsihu ntsanu za uvumzi, ili haina mndru yatapiliye yarenge matsantso yahe. Omuhimu ndo waswili kiasi ya mafunvu 30 harumwa djana. Na haina mwana, na haina ulo mwade, na haina ulo ndani, ngadori mrenge ili yadje yatsantse, ili yatowe uwade. Ngamwoneso wanantsi ukana mndru natsantse hakuu, ba iyo hauhifadhwi roho ya wanadamu, neze mbwade heli ziliyo za kantsi, Mwenyezi Mungu na walipvendo sirikali, baada wadjaritolea ze tabu hizo kamngwapvendza. Ho tsantsa ngiyo muhimu hauka yinu ndrazi ya uwana ne libungu la Covid-19. Mkaudunga utasi habari wa Abdul Karim Mohamed na Ahmed Nassor, maelezo ya Badria Said Omar. Makati ya mwiso yanu watanabahilwa ya uka famiyi zindji ngwatsauzao wende harumwa restaurant. Nusu harumwao ngwatsauzao wapare ili waere waye shahula. Eba ze ndrongoo zinu kazitsu henda kinyume no uhususia wa shikomori. Maelezo pvwadzima na Azhar Mbaye, haudunga ye mapicha ya Salimu Ali Ratsiraka. Omndru kumande shahula hau wandru wadungane ha famiyi hwenda ho loteli wahale iho, zirendeha kawaida pvanu ntsi dju. Baadhwi ya wandru ngwaonesao ya uka zinu ngazidjao, ha wandru watsuna wakati wa upiha hapvo warengwa neze hazi, wasa ngwaonesao ya uka inu namna ya nyumeni ya udjibiwa, ya ubadilisha hula indrwadji, ya uona ndrongoo zindrwadji yatsuzizweya. Tsu amini ya uka iyo, epvanu eka ngapvo wandru washe watsuhandza wapvemba hindru, sous prétexte ya uka wandru wamengo walo restaurant, iyo ntsina udjo ugénéraliser. Sha mimi ntsu amini ya uka iyo ngiyo facteur ya uka iziye mndrumshe yatsipvemba hindru, parce que avant tout, ye ngu upvemba hindru wandru wale wakure, sha ngu ufanyile plaisir mndru mma. Eka mndru, surtout mwanamshe, amba ka ngudjo ale restaurant, ye kandza yafanya tabarongo, déjà pvo, lazima katambula ngudjo ale restaurant, yapvo kasina ndrongo tsotsi ndo djipania, yavaye, yasisi, yaheze, no ili yadjo restaurant. Par contre, eka ndo dahoni, ngofano ze ndrongo zaho, ngohoso, ngopveyo, ngofano ndrongo zindji. Donc, apvo ngarono kana ho bako dahoni, ngiona ndrongo ndjema rahana ho mdjo ho restaurant. Wandru wa shiaswili wa Komori ngwaonao ya uka, ho mndru komande shahula hau yahale ho loteli, inu ngekao sababu owanazidjana walolwao apvasa ngwako walemevu harumwa ndrongoo za undjia pvani. Ha wakati ikao wanyumeni pvao ngwaonesao ya uka, ho mndru piha ishahula ho dahoni, hau yende yahale loteli, izo ngazindjiao harumwa emahaba no mwafikiano wahe mndrumme ne mndrumshe. Ukaya wandru warohe ha famille, mndrumshe no wana, wende restaurant, wende wale mba hindru. Ila nge contribuer harumwa ila épanouissement, parce que ngamwendao harumwa environnement ikao nyi kamdo henda henu usiku, kamtsulo ho dahoni, ila nge mpermettre wone ho restaurant hula mwanda, mwone wandru wadjina, mwone environnement indru wadjina, mkomande mba hindru pvoko vous avez pas l'habitude de préparer à la maison. Donc, ila nge enrichir ombapvi, mwenshi wahe e famille. Donc, hale kazidjaka hakuu, kazidjaka hakuu, peut-être avec le temps, wandru wendji ngwaroha wapashia wende pvondze, ngapvo influence ya e télévision, na Wakomori uko, wandru uko upashia hakuu. Mimi, eshikoni djipvia ndeka wandru ngwalo dahoni. Mana ngedjo kiri ridje ho resto, ridje rihule mba hindru, rende dahoni, rende rahale pvwadzima. Yo udjisa ka wandru ngwao pvwadzima ngwalo mba hindru rahana kana wandru wende ho resto, parce que ho resto, c'est pas, tsi de na mndru udjo ka udjua yadje wale wontsi pia. Sha ndo ngapvo wadjo hudja, ngapvo watsodjo hudja, ngapvo wadjo baki kana riwabailiye. Donc, hosoni mwami ndeka wandru walo ho dahoni. Izo wandru watanabahi uhusiana nele suala linu ndo uka, ro wendao mo restaurant, ro wapihao ho malahoni, ye falsafa yo ndzima, ndo mndru hula shahula ye ne famiyi yahahe wadjiviwe. Ama ho mndru komande shahula ho loteli, iyo nge sahilishao mahususu wahomao uroha hazini. Sha ho mndru kakadiwaza utamaduni wa shikomori ngiyo muhimu hali kadhalika. Omar Ali Kombo habuwa mna shindo iho kafunili yashinde yakingiye maesha yahe. Ha masikitifu hulawana naye ze ndrongoo kazitsi nyangu hapvo ikao baadhwi yahe ze maduhuli yazitriya djuzoni ngazendao na uminyiha. Aliaou Ayouba Abdallah na Ahmed Nassor waendelea na utasi habari. Rende no uparisa Omar Ali Kombo, ikao hadjinika ye anzima ya hufanya zihazi za biashara. ha udjisaidia na usaidia ye famiyi yahahe. Naye, ngufanyo hazi harimwa ye ndzia ya Kafuni, mahala yikao, nguhuzo maduhuli mshindzi, hama pomme de terre, concombre, lishu, ne zasaya. Wandru wapashio magari, wendao Hambu, wendao Singani, wendao hata Fumbuni ho, tsodovira pvanu. Wadjo hula, ngombo wapashio, wadjo wahulu pvanu waredjei. Be nge wakati, Omar nguhundrano na hitilafu ya uhuza ye zindru, hasibabu ndo wade warema ye dunia kamili, wahe corona. Ha taabu yahe mvulana woye hasiha harimwa entsi, kasipara nafasi, radjuwa rafanye mashuhuli, zile djimu zadjuwa zalaha uzuri, walao ya madini yanu, washinde wahundre faida, na wasi rihulao rehuuza, rishinde rifanye, ripare faida, inshallah. Usuwana inu ikaibidi ikae iliwa rangu, ngasina mfumo pvanu mba rangu iliwa ntasuna mba inyaya mbapvi, zilio rohoni hangu, ntrongo ya handani, ndi namna iyo, Mwezi Mungu aripve itifaki ndjema, ridjuwe rienshi ha salama, walio watiti wadjuwe wahu wadjuwe watiti. Omar Ali Kombo, nguhundriho na taabu za saya, hama, nde ze ajali za magari, harimwa o mkabala unu, yaendeleao ne ze mialama zahahe. Omtsungo wo mtsanga harumwa mkabala wa Kafuni, rende ha tartibu za baadhwi ya wandru washinde wahundre imaesha yahao hulawana nao. Ngiyo muhimu hofanya ihazi inu ili wakingiye ye maesha ya usiku. Zinu nde zatanabahilwa ni Azhar Mbaye na Ahmed Nassor. Ze hazi za utsunga mtsanga na nkongwa, zo mengoni mwa eza heya na mfaida. Nizo ngizo mahususu hazi za kawaida ya mashababi wendji, na madhwamana wa malaho. Ze hazi zinu ngaziwaruhusuo, washindi wakingiye maesha yahao ya hena usiku. Nao, ngwafanyao hazi harumwa mazamba yalo harumwa mkabala wa Bambao wambwao Kafuni, na uwo uhanyisa ye mfaida ya parihana dawo no wenyi ye mazamba. Ne mazamba yanu wenyiyo, wawanguha ho mdjini Ndruwani harumwa ye Bambao. Ngapvo catégorie ndraru ikao, leo ngodjo ushilana ne mwenye le shamba, ngukantsi ngopvo voyage ndraru, urenge ze mbili we wasimbuha unike mwenye ndzima. Ngapvo ko ngopvo ndzima unike mwenye, upvo ndzima urenge. Ngapvo ko ngopvo huza voyage, ulipve 10 000 francs, haini voyage. Ngapvo iyo nde nyangu mbapvi iyo. Be ngapvo mna bénéfice wahe nkongwa ne gravillon, kao upvuwao ngorengo. Be sha yo kiri mwinyi hadja usiku amba nisaidie mba nkongwa. Yo kiri, sha ye nkongwa apvo yende mba bénéfice uhundra, ngorenge mba nkongwa ne mba gravillon. Voyage ndzima ya mtsanga ya mètre cube 4, wo huihuza riali 800, makati ye bei ngesi hao hambwani raha na yapvo. Prix yahatru hunu 40 000, gari la kati. Yo kiri hundru mndru anika 35, 32 500, hata 30 000, yo kiri hundru mndru aunika. Wale mama kaze prix kati. Apvo ni mndru na nvu wonge tajiri. Kaini hazi pia ngudjofanya, yo nde mapesa rumi. Mimi unaona wami conducteur wa bulldozer. Mi chauffeur, taximan. Mi utapendra, apvo ngono ya alama. Wami udjo rudi hunu mezi miraru mine, siku Ngazidjani ho djumwa utarangi. Harumwa maha mindji, wakazi wanu ngwafanyao ze hazi zinu, hasababu ndrongoo ndzima, ndo ushinda wakingiye maesha yahao ya usiku. Nao ngwaaminio ya uka ye hazi iyo tsi nyangu, ama zionesiwa ya uka kapvwadjaheya hazi mbi. He mada inu ndo rikaza ukifu ye taarifa habari, na mbitse masihu mema na mfumbili ndjema pvwadzima ne ORTC. Asante. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Waff. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.